Malam ini saya ingin kongsi kepada anda bagaimana saya buat tomplas. Okey, pertama kita kena rasa bersyukur sebab kita terpilih. Kita terpilih berada dalam tomplas kerana ramai orang di luar sana masih belum menyertai tomplas. Sekurang-kurangnya kita ada chance, kita ada peluang untuk menambah satu rezeki baru yang dalam bidang tomplas ini. Jadi sebab bila kita bersyukur ni, kita punya rezeki akan ditambah. Sebab bayangkan bukan senang untuk memilih tomplas ni, sebab orang di luar sana masih takut buat keputusan untuk join tomplas. Okey, so kita kena banyak bersyukur lah. Kita sampai sekarang masih dalam perniagaan tomplas. Okey, tips yang seterusnya, kita kena follow rules. Dalam tomplas itu sendiri ada rules. Dalam Kaizen Group sendiri ada rules, ada syarat. Kalau kita memandai-mandai, takut-takut kita tersingkir daripada rules yang disediakan, takut-takut kita kena terminate. So, follow saja rules. Jangan memandai-mandai, kita break rules. Okay? Kita kena follow rules yang disediakan oleh HQ. Jadi, tolong patuh apa sahaja syarat-syarat yang disediakan oleh company dan kalau boleh patuh dengan arahan kita punya top leader, kita punya leader. Okey. Yang kedua adalah ilmu dan semangat. Okey, bagaimana saya kekalkan perniagaan ini saya sentiasa bersemangat? Sebab semangat ini sebenarnya berkait rapat dengan ilmu. Orang yang tidak ada ilmu, dia punya semangat pun rendah. Semakin tinggi ilmu orang itu, semakin tinggi dia punya semangat. Jadi, bagaimana untuk semangat? Kita kena cari ilmu. Kita kena jumpa leader, belajar itu ini. Kita kena hadir review untuk dapatkan ilmu. Kita kena ada buku. Berapa ramai ahli tomplas yang belum ada buku? Sangat ramai yang tidak ada buku. Sedangkan budak tadika, anak kita yang masih tadika pun, kita pun sendiri sudah belajar daripada darjah 1 sampai tingkatan 5, tingkatan 6. Kita ada buku. Tapi bagaimana satu perniagaan yang kita rasa boleh mengubah kehidupan, tapi kita tidak ada buku panduan. Sedangkan buku panduan itu mungkin berharga RM10 sahaja. Tapi kita berkira untuk melabur dengan ilmu kita sendiri. Jadi tuan-tuan, syarat untuk semangat dalam bisnes ini, kita kena ada ilmu. Sebab semakin tinggi ilmu, semakin tinggi semangat. Dan kita bercakap sebenarnya dengan penuh semangat, berapi-api sebenarnya disebabkan ilmu kita. Kalau kita tidak ada ilmu, confirm kita bercakap pun stuck. Jadi labur masa kita, wang ringgit kita kepada ilmu dahulu. Okey, sebab dalam tomplas ni satu benda yang kompleks. Sebab benda ni kita kena belajar, terutama bahagian marketing plan. Kita kena belajar bahagian produk. Kita kena belajar bagaimana mau closing orang kan. So kita kena sistem, terutamanya sistem. Contoh macam mana mau daftar orang, macam mana mau allocate SIM card. So benda ni penting untuk kita. Yang seterusnya tips yang paling penting. Yang paling penting kita berani declare yang kita ini sedang buat tomplas. Kita berani declare yang kita sedang buat perniagaan tomplas. Berapa ramai orang di luar sana, berapa ramai di antara kita buat tomplas tapi masih malu-malu, takut-takut. Takut-takut mau bagi tahu yang kita sedang buat tomplas. Jadi tuan-tuan dan puan-puan, rakan-rakan seperjuangan, jangan declare. Jangan takut declare untuk bagi tahu yang kita buat tomplas. Iklankan di Facebook, bagi tahu yang saya sedang mabuk tomplas. Peduli orang cakap di luar sana. Sebab ini perniagaan kita, masa depan kita. Kita yang tentukan, bukan orang lain tentukan. So banyak cara yang kita mau bagi tahu, cara untuk kita declare yang kita ni sedang buat tomplas. Yang pertama paling penting Facebook. Berapa ramai yang berani post saya sedang buat tomplas? Berapa ramai? So kita mulai dari sekarang, kalau mau buat tomplas secara serius,
kita mesti bagi tahu yang kita sedang buat tomplas. Sebab banyak kes yang terjadi, rakan-rakan kita sendiri, sahabat karib kita sendiri, kita punya jiran sendiri, saudara-saudara sendiri join dengan grup lain sebab kita tidak bagi tahu yang kita sedang buat perniagaan tomplas. Akhirnya mereka join dengan grup lain, kita putih mata. Jadi tolong bagi tahu satu dunia yang kita sedang buat tomplas. Declarekan diri yang kita sedang buat tomplas. Itu di Facebook. Pakailah baju tomplas hari-hari. Ini pakai baju Adidas, pakai baju Nike yang tidak ada kaitan dengan diri kita. Pakai baju yang ada kaitan dengan diri kita. Kalau boleh pakai baju tomplas. Hari-hari pakai baju tomplas. Jadi orang kenal kita, kita sedang buat tomplas. Kalau boleh, contohnya kita kerja di kita sebagai seorang doktor. Orang tidak save dalam handphone tu Tahir doktor. Dia tidak tulis Dr. Tahir, tapi dia tulis Tahir Tomplas. So, macam mana kita brand diri kita ni sampai orang kenal kita adalah tomplas. Okey, jangan malu mau declare diri kita sebagai seorang yang sedang buat tomplas gila-gila punya, bukan yang malu-malu. Okey. Seterusnya dalam tomplas ini kita kena letak mindset. Kita punya minda, kita sedang jalan jauh. Kita sedang jalan jauh. Sebab banyak orang dia set dia punya minda dalam tomplas ni dia cuma mau buat 1 tahun, 2 tahun saja. Tapi cuba letak mindset, kita mau buat benda ni 10 tahun ataupun 20 tahun ataupun sampai bila-bila. Kalau boleh, kita jadikan kerjaya kita sepenuh masa satu hari nanti. Okey? Jadi bila kita set minda kita long term, kita akan lebih steady. Kita akan lebih tidak kelang kabut. Kita akan follow jalan yang betul. Sebab kebanyakannya orang dia kelang kabut. Itu yang sebab dia banyak langgar rules. Dia kelang kabut membuat. Kalau boleh dia nak esok juga jutawan. Jadi kesilapan ini sebab kita punya mindset kita nak berjaya besok. Salah. So letak minda, set dalam minda kita, kita nak jalan jauh. Okey? Okey. Yang seterusnya, kita kena buat grup WhatsApp ataupun grup WeChat ataupun grup Telegram. Ingat, dalam bisnes ini adalah grup, bukan bisnes direct selling ataupun kita buat bisnes persendirian. Kita bukan self-employed. Kita teamwork. Kita buat bisnes networking. Jadi tuan-tuan, saya punya cadangan, bila anda sudah ada tajaan yang pertama, bila anda sudah tajak orang yang pertama, tugas yang paling penting yang anda kena buat satu grup kumpulan. Walaupun anda cuma ada 1 orang sahaja tajaan. Jadi contohnya, anda buat grup WhatsApp. Invite lah kawan anda. Dia ingatkan kawan kita ni, dia ingatkan kita ni ramai. Last kita cuma 2 orang saja. Tapi walaupun 2 orang, kita kena sebarkan maklumat, ilmu, post segala maklumat tentang tomplas. Sebab bisnes ni, bila kumpulan kita ada maklumat, ada ilmu, baru bisnes ini boleh berkembang. Kebanyakannya leader, dia syok sendiri. Dia sahaja ada ilmu. Grupnya tunggang langgang, kosong. Jadi cara paling senang untuk duplikasikan, untuk sebarkan maklumat adalah gunakan grup WhatsApp, Telegram atau WeChat. Apa sahaja maklumat, post di grup. Jangan PM. Kalau PM 1 orang sahaja belajar. Tapi kalau post di grup, 1 bertanya, 1000 orang yang belajar. Okey? Jadi, kena buat grup. Itu paling penting. Okey? Yang seterusnya, kita kena letak dalam minda kita setiap pagi kita bangun, anggaplah kita baru bermula hari ini. Kita kena anggap kita baru sign up ini hari. Kita jangan anggap kita sudah orang lama. Kita jangan anggap kita sudah hebat. Kita jangan anggap kita sudah super leader. Anggaplah kita newbie. Hari ini baru sign up. Yang kemarin-kemarin itu warming up. Ingat, ini hari kita baru sign up. Yang kemarin-kemarin kita warming up. Okey. So, bila kita anggap kita baru bermula, kita baru bangun, kita fresh. Bila kita fresh, kita punya semangat lain macam. Lain macam kita punya semangat. Kita rasa kita gila-gila, kita akan gila-gila buat. Kita rasa benda ni
So kita akan lebih agresif, kita akan jumpa orang setiap hari. Sebab masalahnya kita ni, kita anggap kita dah buat setahun, 2 tahun. Akhirnya kita terlalu selesa dalam kesusahan. Sedangkan grup kita belum berkembang, tapi kita sudah santai macam income dah 100,000. Okey, jadi tips saya, anggaplah kita baru bermula. Anggaplah kita baru sign up. Kemarin kita baru warming up. Ingat? Anggaplah kita baru sign up. Okey. Tips yang seterusnya yang saya praktikkan, saya selalu ingat orang tersayang. Ingat orang tersayang. Sebab apa? Buat Tomplas ni bukan untuk diri kita sendiri, tapi untuk orang yang kita sayang. Siapa? Isteri, anak, ibu, ayah, keluarga kita, adik-beradik kita, saudara kita dan kawan-kawan kita. Sebab apa tuan-tuan? Kalau kita cuma buat bisnes ini untuk diri sendiri, kadang-kadang kita mudah lupa. Mudah lupa dan kita punya semangat boleh hilang. Kita ambil satu contoh. Perasan atau tidak, kita nampak di tepi jalan atau di tepi highway, ada pakcik-pakcik atau abang-abang yang sedang potong rumput. Adakah mereka potong rumput ni disebabkan hobi mereka ataupun kerana keluarga mereka? Mesti disebabkan orang yang tersayang, kerana ingin menyara kehidupan keluarga, orang yang mereka sayang. Bukan disebabkan diri mereka.